Croeso i weithdi Boston Lodge o Rheilffordd Ffestiniog ac Eryri. Aled, beth di moyn i ni wneud? So da ni angen rhaid fwy o lo ar y tân. Gwych. Gret, wel pob hwyl. Mae eisiau fwy o lo yn amlwg iddi Ignacio. So, mwy lo? Mwy o lo, ia. Okay, all right, okay. Ti angen pasio test, drafio tren? Ydw. Da ni'n cael prawf bob 3 blynedd wedyn. A ffaint bobl gweithio? Mae yna staff llawn amser, ond mae rha fwy yn nhw, da ni'n gwirfoddoli. We do it for the love of it. Right. So ti'n rhaid oil yn mewn yn podau bot yna, ia? Mae hwnna'n boeth. Ydy, mae hwnna'n boeth i Sa'ch bron, sa'ch chi'n gallu berwi tecer allan o'r bron, bysach? Bysach. Bron. Ia, yn fanna ta, ia? Panad? O'n i'n meddwl, sa'ch chi byth yn sôn. Na chdi? Ah, diolch yn fawr. Panad de, hwnna. Iawn. Diolch i dda. Tudur? Ie, please. Can i fynd y tren nawr? Cwch tad, mae'r tren yn barod i fynd. Bo da, ydych chi'n iawn? Mackenzie dwi. Helo, Mackenzie. Tudur. Tudur. Ignacio, sut o'i ti? Dwi'n iawn, diolch. Ydych chi'n barod am y her nesa? Beth eisiau di wneud? So, da ni eisiau chi wneud first class o sefio diodydd i pobl a snacks i pobl. Enyn posh? Very posh. Mae hwn cael ei drud iawn i ddod yma. Faint o'r paned y te? 2.50. Wff, posh. Bant ni am blaenau, a gobeithio bydd safon y gweini'n ddigon da i'r caban Dosbarth Cyntaf. Bore dda, sut o'i ti? Da ni reit da, diolch fawr. Da iawn. Ie, beth gynnwch chi gynnig i ni? Bara brith, a paned o te o coffi? Coffi, os gael, i mi. Ie. Coffi i ni, please. Coffi, un coffi. Ti'n gwybod cell bi? Ynddo, lle da. Dwi'n hoffi. Wyt? Ie, dwi'n wedi perfformio yn cell bi. O, da iawn. Ie. Beth di hanes y coffi yma? Ie, of course. Bydd yn hafod i di twtio'r llawr. Dim problem. Diolch. Cws ma'r anodd. Ie, fan o'r gael. Ew, ma fo. Lem, diolch yn fawr. Da chi di roi dropyn o whisky na fo? Dropyn go lew, gobeithio. Na chi wasanaeth tu hwnt i'r galw. Diolch yn fawr iawn. Coffi gyda cyfrinach. Ie, oce, na'i'n dweud. Diolch. Diolch yn fawr. Diolch fawr. Take care, hwyl fawr. Dim tips, dim arian. Poeni. Da iawn. Diolch, ti dde.